malo le galulue talofa lava o tala mai Ausetalia a le Radio Samoa. O lo o faatagisia nei e leoleo le fesoasoani a le lautele i le suesuega o lo o faia i le osofaiga o se alii fainifo o le dentist mai le itu i Saute-o-Sini. O le fainifo le 54 tausaga le matua, fai mai sa faia lana togafitiga i se tasi o ana gasegase i le aso 24 o Fepuari, ae ulufale atu ni alii se toalua faaupegaina i Samala, na o la ave le fainifo i le isi potu ma faaoolima ia te ia a o le i sosola ese. Na ave atu le fainifo i le falemai mo togafitiga i Manuaga i lona 15, fa aso mulimuli ane ua taua o se tinā e silafia le fainifo na ia faalogoina ni leo i luma o lona fale i Arncliffe, mai na ua agai atu i le faitotoa na ia iloa ai se mea pei o se suauu ua sasaa i luma o lona fale e foliga o le a tutu i ai se afi. Fai mai leoleo e foliga e lua ni mataupu o lo o nini faatasi i le osofaiga lenei ma o lo o faaauau pea nei i ai a latou suesuega. E i ai se faaitu po o se pitonuu i Sini e le o fiafia i se manatu faaalia o le tatalaina lea o le faleaiga o le McDonald's i lo latou faaitu mo le 24 itula. Ua lipotia ua talosaga nei le faleaiga e fausia se latou lala fou i Marrickville pei ona faamaonia e se tasi o a latou sooupu. Fai mai a ia, ua so o se faleaiga lava o le McDonald's i nofoaga uma o le atunuu e naunau e lagolago le community o lo o i ai le pisinisi e ala i le ofoina o avanoa faigaluega, faia o aoaoga mo le faatinoina o galuega aemaise le inivesi ai i tulaga tau tupe. Faailoa i le lipoti o lo o i ai se faatatau mo le folasaga mo le faia o se faleaiga fogafalelua ma se kapaka faapea foi ma le drive-thru e lata i le ogatotonu o Marrickville. O se fuafuaga e le o taliaina lelei e tagata uma i lea faaitu, faailoa ai foi finagalo o nisi e le o manaomia se ituaiga faleoloa i o latou vaipanoa. E silia ma le 300 faleaiga o le McDonald's i vaega eseese o Niu Saualese. O tau o pasese i vaalele ua faaitiitia mai, peitai o lo o maualuga pea lava nai lo le tau na i ai a o le i oo mai le faamai. O se faamatalaga lea mai le ACC. E ui ua faaopoopo le aofai o tagata e mafai ona faimalaga i totonu lava ia o le atunuu, a ua toaitiiti tagata e faimalaga faatusa atu i le taimi ae le i oo mai le faamai. Faamauina o le Qantas lava ia, 34.8% o lana auaunaga i pasese femalagaai i totonu o le atunuu sa latou feaveaia. O le Virgin e 33.4 ma le Jetstar 26.9. O le ACC o lo o latou mataituina nei le tau o pasese ma polofiti a kamupani vaalele. O lo o i ai le popolega o pasese femalagaai i le aso i le malae vaalele i Melepone mo ni fetuunaiga i a latou faigamalaga ona o le solo tetee ua faia nei i le malae vaalele a tagata faigaluega latou te utuina vaalele, refuelling workers, lea ua faia la latou solo tetee mo le 24 itula. O le ta o le 4 i le vaveao analeila, na savavali ese ai i latou ia mai a latou galuega, a o saili ai sa latou fonotaga ma le kamupani vaalele o lo o faafaigaluegaina i latou le Rivet, ma e mafua foi le tetee ona o tulaga o totogi ma le faia o galuega. Fai mai le Qantas, o le solo tetee lea o le a leai sona aafiaga i tagata femalagaai, ma faailoa foi e leai se mafuaaga o le a suia ai fua a latou fuafuaga i malae vaalele e tatau ona agai i ai. Saunoa le failautusi o le Transport Workers Union, Michael Kaine, ua faia lea tetee i le maea o se taimi umi o fetuunaiga e leai lava ni fua lelei, aemaise lava i mataupu o totogi ma le tulaga o faatinoai galuega. E le i toe i ai foi se siitaga o totogi a le aufaigaluega i totonu o le 3 tausaga. Ma le tala mulimuli, e manatu le alii iloga i le taaloga lakapi liki i Ausetalia Wally Lewis, o le tama taalo o le Roosters Sam Walker e ono avea ma tali mo la latou au pe a taaalo i le afa mo le Brisbane Broncos. O le Broncos sa i ai foi se taimi sa fesootai ai ma le alii o David Fifita ae le i sainia le toe faaopoopoina o lana konekarate i le Gold Coast mo le isi 3 tausaga. O Walker la, 20 tausaga, sa taalo foi i le aulaiti a le Broncos, a o le i saini agai i le Roosters i le 2019, ma ua agaigai pea o se tasi o fetu pupula o le taaloga liki a le NRL. I le uunaia ai la e Andrew Johns o le Broncos i le vaiaso talu ai mo le sailia o sa latou afa, ua fautuaina ai nei e Lewis le silasila loa o le kalapu i le alii o Sam Walker. Tala ia a le Radio Samoa i lenei aso Lua.